Зынаргъ телекӕсджытӕ, паддзахадон телеканал эфири информацион рауагъд абон студийы Чысиаты Алинӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ацы азы бакӕнгӕ куыст ӕмӕ фидӕны хӕсты тыххӕй Уӕлвӕткон уавӕрты министрӕн уыд пресс-конференци. Скъола Альбион ахуырдзаутӕ уӕлахиздзаутӕ ӕрыздӕхтысты Мӕскуыйӕ. Ӕвзонг сценӕмӕкӕсджытӕ цымыдисӕй кастысты нӕ горӕтмӕ гастролты чи ӕрцыд, уыцы цирчы равдыстмӕ. Нӕ республикӕйы Уӕлвӕткон уавӕрты министрады сӕргълӕууӕг Тадтаты Аланӕн информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты уагъд ӕрцыд пресс-конференци. Уый журналисттимӕ йӕ фембӕлды рӕстӕджы фӕстиуджытӕ сарӕзта ацӕугӕ азы сӕ бакӕнгӕ куыстӕн ӕмӕ ӕрдзырдта сӕ фидӕны пълӕнттыл. Журналистты ӕхсӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Еленӕ дӕр. Министры ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдонӕн сӕ куыст уыдис нывыл ӕмӕ стабилон. За год Центр управления силами МЧС Республики Южная Осетия зафиксировано 1749 выездов пожарной и специальной техники. За прошедший год неполный произошло в республике 24 пожара. Погибших на пожаре нету. Есть погибшие два человека, это вследствие пожара, уже после пожара. Министр куыд банысан кодта, афтӕмӕй уыдонӕн сӕ куысты сӕйраг зынгсивӕрзтытӕ ахуыссын кӕнын нӕ уыдис, фӕлӕ ма фыдбылызы бахауджытӕн баххуыс дӕр. Уый тыххӕй сӕм ӕнтысгӕ архайы агурӕг-ирвӕзынгӕнӕг къорд. Уый ма банысан кодта, зӕгъгӕ, зынгсивӕрзт ма руадзыны тыххӕй фӕткойтӕ бахъахъхъӕныны нысанӕн ивгъуыд рӕстӕг бабӕрӕг кодтой 400 объекты бӕрц. Уыдоны хсӕн скъоламӕ скъолайы агъоммӕйы, стӕй административон, социалон ӕмӕ ӕндӕр арӕзтӕдтӕ. Выдано предписание об устранении нарушений требований пожарной безопасности 144 нашими сотрудниками отделом по пожарной безопасности после проверки зданий, школ, дошкольных учреждений. Тадтаты Алан ма йӕ раныхасы куыд банысан кодта, афтӕмӕй ныртӕккӕ Мӕскуыйы ӕмбӕстагон хъахъхъӕнынады академи ӕмӕ зынгсивӕрзтыты ныхмӕ службӕйы академи ахуыр кӕны 14 адӕймаджы. Амӕй размӕ ацы академи кастфӕуджытӕ рыздӕхтысты фӕстӕмӕ ӕмӕ рывнӕлдтой сӕ куыстмӕ. Ни один сотрудник МЧС, который прошел обучение в высших учебных заведениях Российской Федерации, у нас не остался безработным. Мы всех трудоустроили и в дальнейшем будем также трудоустраивать. Мы не гонимся за тем, чтобы послать больше абитуриентов на учебу в академию, а мы посылаем именно тех, на те специальности, которые на сегодняшний день востребованы в Министерстве по чрезвычайным ситуациям. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады сӕргълӕууӕг Тадтаты Алан ма сдзырдта Уӕрӕсейы уӕлвӕткон уавӕрты министримӕ сӕ радон фембӕлды цы фарстытыл тӕрхон кӕндзысты, уый тыххӕй. Ныхас цӕудзӕнис нӕ республикӕйы санитарон авиацийы рахицӕн кӕнын ӕмӕ уӕлвӕткон уавӕртӕн паддзахадон фӕсауӕрцтӕ ӕрцӕттӕ кӕнын ӕмӕ ӕндӕр фарстытыл. Куыд банысанчындӕуыд, афтӕмӕй нӕ республикӕйы уӕлвӕткон уавӕрты министрады ирвӕзӕнгӕнӕг къорд Цӕгат Кавказы регионты нымад цӕуы иуыл раззагоныл дӕр. У нас лучшие горные спасатели. У нас три водолаза, которые уже имеют седьмой разряд. Это 50 метров погружения. И не каждый российский водолаз имеет такой допуск. На будущий год мы их планируем уже довести до мастера. Они еще раз пройдут обучение в Иркутском центре. Также у нас есть специалисты по обнаружению и обезвреживанию взрывоопасных предметов тоже, которые проходят постоянно подготовку и переподготовку. Кинологическая служба, собаки, которые прошли тоже аттестацию по обнаружению людей под завалами. Алцӕмӕн дӕр фарстыты фӕдыл лӕмбынӕг ӕрдзырдта Тадтаты Алан йӕ пресс-конференцийы журналисттимӕ. Гӕззаты Еленӕ, Остъаты Зауыр информацион рауагъд абон. Нӕ ахуыргӕнджыты зонындзинӕдтӕ фӕбӕрзонддӕр кӕныны нысанӕн Цӕгат Ирыстоны ахуыргӕнджыты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны институты специалисттӕ нӕ республикӕйы ахуыргӕнджытӕн уадзынц курсытӕ. Уыдонӕн сӕ нысан у, цӕмӕй уырыссаг ӕвзаг бӕрзонддӕр ӕмӕ популяризаци дӕр кӕна нӕ бӕстӕйы. Бӕстондӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕйы репортаж. Ахуырады къабазы кусджыты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны цӕгатирыстойнаг институт курсытӕ уадзы нӕ республикӕйы скъолаты ахуыргӕнджытӕн. Ахуырты сӕйраг темӕ у реализация образовательной политики, продвижение и популяризация русского языка в Республике Южная Осетия. Радиоцы институты кусджытӕ систы конкурс развития открытого образования на русском языке и обучение русскому языку и уӕлахиздзаутӕ. Первое, что они сделали, это приехали к нам, чтобы поделиться опытом, а также радостью победы. Мы очень рады за них, мы их поздравили тоже первыми с этой победой. Соответственно, нам всегда приятно их видеть, потому что они практикующие педагоги, они имеют дело со школами, и то, что они привозят, бывает более практическое, чем теоретическое. Они проводят мастер-классы, показывают готовые уроки. По новым государственным образовательным стандартам проводятся уроки. Мы это внедрили, и, соответственно, когда приезжает Северо-Осетинский институт, нам удобнее им задавать вопросы, потому что с ними мы более как-то открыты. Проекты нысан у уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕ ахуыргӕнджытимӕ ӕмкуыст кӕнын ӕмӕ нӕ республикӕйы уырыссаг ӕвзаг популяризаци ӕмӕ парахат кӕнын. Ахуыргӕнджыты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны фӕдыл Цӕгат Ирыстойнаг институты ректор Людмила Исаковайы ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ хуссайраг коллегӕтимӕ уыдон ӕмкуыст кӕнынц 2009 азӕй фӕстӕмӕ. Это олимпиада для учащихся Южной Осетии, школы Южной Осетии. И завершением будет это форум, который посвящается проекту, завершению проекту и дальнейшему сопровождению этого проекта в Южной Осетии. Не случайно эта работа уже нами ведется совместно с Министерством образования Южной Осетии и в лице Института повышения квалификации Южной Осетии. Поэтому всегда принимаем, всегда понимаем и всегда рады встречать не только в стенах Южной Осетии, но и своего института, как учителя летом приезжают к нам на курсы в Северную Осетию. Цхуырбаты Наира у Дзауы скъола-интернаты уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг. Уый ацы куыст кӕны ныр 24 азы, ис ӕм куысты хорз фӕлтӕрддзинад. Фӕлӕ йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм курсытӕ сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг, уымӕн ӕмӕ алыхатт дӕр райсы бирӕ ног информаци, кӕцы йын пайда у йӕ дарддӕры куысты. На курсах всегда интересно. Они дают нам многое для того, чтобы, ну, сейчас много нового, много новшеств, в том числе и по нашему предмету. И ну, то, что мы получаем на курсах, мы потом применяем и в нашей работе. Особенно вот, интересно проводят вот эти курсы североосетинские наши коллеги. Курсытӕ уагъд цӕудзысты цалдӕр боны ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕн дӕр ӕмӕ сын фӕахъаз уыдзысты сӕ дарддӕры куыст ӕмӕ ахуыры. Цоциты Фатимӕ, Гасситы Арсен, информацион рауагъд Абон. Мӕскуыйы уагъд цыд уырыссаг ӕвзаджы олимпиадӕ. Уым хайад райстой хистӕр кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ 44 бӕстӕйӕ. Уыдон нымӕцы нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр дыууӕ, кӕцытӕ фӕстӕмӕ ӕрыздӕхтысты уӕлахизимӕ. Олимпиадӕйы фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Битеты Иринӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Пушкины номыл Уырыссаг ӕвзаджы паддзахадон институт ныр 16-ӕм хатт уадзы фӕсарӕнты чи ахуыр кӕны уырыссаг ӕвзаг, уыцы ахуыргӕнинӕгтӕн олимпиадӕ. Уый организатортӕ сты Уӕрӕсейы Федерацийы зонад ӕмӕ ахуырады министрад, Пушкины номыл паддзахадон институт, Ӕппӕтадӕмон уырыссаг ӕвзаджы ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджыты ассоциаци ӕмӕ Россотрудничество. Олимпиадӕ уагъд цӕуы хистӕр кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕн ӕмӕ дзы ацы аз хайад райстой 44 бӕстӕйы ахуыргӕнинӕгтӕ, уыдоны хсӕн нӕ республикӕйы ахуырдзаутӕ дӕр. Олимпиадӕ уагъд цыдис дыууӕ хуызы, мӕнӕ минӕвӕрттӕ гимнази Альбионы дӕсӕм ӕмӕ иуӕндӕсӕм кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ Гӕджиты Еленӕ ӕмӕ Цыхуырбаты Мария систы уӕлахиздзаутӕ. У нас был экзамен по русскому языку, письменный экзамен. Мы должны были написать эссе по видеофрагменту, который нам там же продемонстрировали. Нам дали опорные вопросы, один из которых мы могли выбрать в качестве темы сочинения и потом ее раскрыть. Нам дали 3 часа на всю эту работу. Некоторые вышли даже раньше, я досидела до самого конца, или на то же самое. Второй день – это страноведение, экзамен по страноведению и защита презентации. Презентация готовилась заранее, нам дали список тем, одну из которых могли выбрать. Я выбрала путешествие по России, места, где я хотела побывать. И экзамен по страноведению – это и культура, история, и география, все, что касается России. Мы вытягиваем билет, нам дают папку с материалами, которые нам помогали в подготовке ответа. И перед двумя экзаменаторами мы отвечаем, а потом сразу же там же защищаем свою презентацию перед ними. Гӕджиты Еленӕ нын куыд загъта, афтӕмӕй фыццаг тыхстис йӕхи мидӕг, фӕлӕ олимпиадӕйы организатортӕ сарӕзтой афтӕ, цӕмӕй йӕ хайадисджытӕ сӕхи хатой сӕрибарӕй. Но, если честно, я не очень таки общительный человек, и мне было сложно. Было сложно выступать перед публикой, было сложно сосредоточиться, потому что лично я не готова к этому не была. Но я справилась, и у меня все получилось. Был конкурс «Юный оратор», и я очень сильно волновалась, и у меня пропадали слова. Я не могла, ну, текст был передо мной, но я даже читать это не могла, я очень сильно волновалась. Но потом, когда я посмотрела, что все доброжелательно настроены ко мне, я собралась, и все было хорошо. Олимпиадӕйы хайадисджытӕ куыд загътой, афтӕмӕй цавӕрдӕр темӕтимӕ уый размӕ рӕстмӕ зонгӕ нӕ уыдысты, фӕлӕ нӕ чызджытӕ нӕ фӕтыхстысты ӕмӕ ӕнтысгӕйӕ сыххӕст кодтой сӕ хӕслӕвӕрдтӕ. Олимпиады сами очень интересные, необычные, нестандартные. Такие в школе мы не делаем. Но тем не менее они под силу, мне кажется, ученику. Вот. Мне показалась Олимпиада очень интересной. Было над чем подумать, и до многого приходилось догадываться, потому что всего знать мы не можем. И иногда догадки оказались правильными, оказывались правильными, иногда нет, тогда педагоги-экзаменаторы нас исправляли. Но в любом случае это новые знания, это очень интересно, и это большая честь общаться с педагогами такого уровня. Вот, например, книга по русскому языку таких упражнений не предполагает, но тем не менее она дает базу, на основе которой уже можно идти дальше. И этого достаточно для того, чтобы в этой Олимпиаде принять участие, я считаю, потому что есть упражнения, которые способны к этому подготовить, хотя они не точно такие же, тем не менее. Мне кажется, достаточно того, что нам дают в школе. Ӕрвылаз дӕр Россотрудничество ацы олимпиадӕмӕ ӕрвиты нӕ минӕвӕртты, фӕлӕ сын ахӕм ӕнтыст никуыма уыд. Эта олимпиада предназначена для иностранных школьников, изучающих русский язык. Основные цели – это, естественно, популяризация русского языка, популяризация нашей России, популяризация работы преподавателей русского языка за рубежом. От Южной Осетии я вам не скажу честно, но это не первый, не второй и даже не третий раз. И никогда еще представители Южной Осетии не достигали таких высот. У нас одна из участниц у нас заняла первое место, и вторая участница у нас получила несколько поощрительных призов. Олимпиадӕ цӕуы ӕрвылаз дӕр ӕмӕ уым хайад кӕй фӕнды, уыдон ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ уой скъолайы кары ахуыргӕнинӕгтӕ. Битеты Иринӕ, Гасситы Арсен, информацион рауагъдабон. Дарддӕр кӕнӕм арӕзтады фӕдыл рубрикӕ. 2010 азы августы хӕсты рӕстӕджы кӕй хӕдзӕрттӕ бахъыгдард сты, уыдонӕн дарддӕр ивд цӕуынц сӕ хӕдзӕртты агъуыстытӕ. Парти Иугонд Ирыстоны ӕххуысӕй ныр та кӕй хӕдзар аразынц, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Парти Иугонд Ирыстоны ӕххуысӕй дарддӕр дӕр ивд цӕуынц хӕстон архайдтыты пырх хӕдзӕртты агъуыстытӕ. Ахӕм куыстытӕ конд цӕуынц ӕрмӕст нӕ горӕты нӕ, фӕлӕ ма республикӕйы районты дӕр. Уыимӕ Дзауы районы дӕр. Ӕрмӕст ацы аз ам капиталонӕй арӕзт ӕрцыд дыууӕ хӕдзары. Уыдонӕй иу горӕт Къуайсайы, иннӕ та Итраписы хъӕуы. Ӕмӕ ацы хӕрзиуӕгон хъуыддаг фидӕнмӕ дӕр ӕххӕст цӕудзӕн. Ошёз нӕ районы ӕрсыди сарӕзтытӕ мӕнӕ уыцы фарсы партия Единая Осетия фӕрӕзтӕй ӕххуысӕй ӕрсыди Куымӕридтаты иу хӕжар. Ма сын сӕ крыша раивтой ӕнӕхъӕнӕй иууылдӕр тынг райгондӕй баззадысты. Уый дын иу. Иннӕ дарддӕр рацыди Хуыцъейы иу хӕжарӕн радтой кровельный материал. Мӕ йӕхӕдӕг сарӕзта, уый та у Ахмӕт Гӕззаты. Дарддӕр ӕз районы фӕрӕзтӕй, то есть нӕхи гъӕдӕй раивтам Габутӕй иу райа хуыйны мӕгуыр сылгоймаг у, мӕ йын уымӕн та нӕхӕдӕг сарӕзтам. Бирӕ арӕзт ӕрцыд бынӕттон бюджеты хардзӕй дӕр. Цӕрджытӕй бирӕтӕн рахицӕн кодтой арӕзтадон ӕрмӕг, цӕмӕй сӕхӕдӕг раивой сӕ хӕдзӕртты агъуыстытӕ. Районы администрацийы сӕргълӕууӕг Магкоты Уырызмӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, уыдон иу куырдиат дӕр ӕнӕхъусдард нӕ ныууадзынц. Сӕрдырдӕм басыгъди Къуайсайы Ӕлборты хӕжар. Ӕмӕ уымӕн дӕр президент самал кодта ӕмӕ йын нӕуӕг хӕжар сарӕзтой. Уже йын сӕттӕ у, ноджы ма йын уидтиа правительство мӕнӕ погорелецтӕн вӕййын байдо 100 000 сомы ӕмӕ сын уый дӕр лӕвӕрд ӕрсыди. Уый ӕрдӕбондӕрӕй нӕ загътой, мӕнӕ къурузы кӕсы басыгъди сывӕллӕтты хӕжар, уыдонӕн дӕр уыцы. 100 тысячи лӕвӕрд ӕрцыди. Гасситы бинонты хӕдзар бахъыгдард 2010 азы августы хӕсты рӕстӕджы, ӕмӕ дзы уӕдӕй нырмӕ цардысты тӕрсгӕйӕ. Ӕмӕ ӕрмӕстдӕр президент Бибылты Анатолимӕ куы бахатыдысты, уый фӕстӕ фӕивта хорзырдӕм ацы бинонты уавӕр. Уӕдмӕ сӕ хъуыдыгӕнӕг дӕр нӕ уыд. Ныр сӕ проблемӕ скъуыддзаг ӕрцыд, ӕмӕ сӕ зымӕг арвитдзысты хъарм хӕдзары. Нахажорыл бумбота сымбӕлысты ма сомыр кодтой, мӕныл осколько сымбӕлст, ма нахажор тогди. Ма бохотыдыстам президент ма Бибылты Анатолий Ильичмӕ. Ма Анатолий Ильич поручил нашей главе администрации Моккову Рызмагу Яковлевичу ма ошиди, мӕн лоста профностил та никӕсы глава администрации Боканджинов та уый тыххӕй нӕй мӕ нӕхи лӕппу кӕй, фӕлӕ просто йӕ зӕрдӕ рысти уыдтон мӕ положени мӕ ошиди, мӕ цаллосташ дӕр Кришан хъуыди уыдын. Стемонен куыста рассорта мӕнӕй роивты йӕ сӕрӕн бумбира Бибилован Анатолий Чандарма Уырызмӕг Яковлевич Чандар. Повтам бостер бузныг загъджан Волева Роза Сергеевна. Низкий поклон всем. Чидӕрддӕр махӕн баххуыс кодта уый. Сӕ сӕрӕн бумбира. Ахӕм арӕзтадон цалцӕггӕнӕн куыстытӕ Дзауы районы дарддӕр дӕр цӕудзысты фидӕн аз дӕр. Ческъуты Регина, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд Абон. Ӕрӕввахс кӕны ног 2011 аз. Ацы афон алы бинонтӕ дӕр фӕтӕрнынц, цӕмӕй сӕ хӕдзары сӕвӕрой ног азы сӕйраг атрибут назбӕлас. Хъӕды хӕдзарады управленийы кусджытӕ ӕрвылаз куыд у, афтӕ та ныр дӕр бацӕттӕ кӕндзысты ӕмӕ уӕй кӕндзысты назбӕлӕстӕ. Ӕнӕзакъонӕй сӕ чи ракӕна, уыдон та цӕудзысты иваргонд. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвира. Ӕрвылаз дӕр ногазон бӕрӕгбоны хӕдразмӕ хъӕды хӕдзарады управленийы кусджытӕ равзарынц нӕзы бӕлӕстӕ хъӕд санитарон ӕгъдауӕй асыгъдӕг кӕныны нысанӕн. Цӕмӕй хъӕд стыр зиан ма ракӕной ӕмӕ бӕлӕсты нымӕц ма къаддӕр кӕна, уый тыххӕй ӕмсвӕнд кодтой, цӕмӕй ацы аз фӕкъаддӕр кӕной, цы нӕзытӕ ралыг кӕндзысты, уыдон нымӕц. Адӕмӕн сӕ уӕй кӕндзӕн хъӕды хӕдзарады управленийы дӕлбаруӕвӕг паддзахадон унитарон куыстуат Югослеспромхоз. Афтӕмӕй назбӕлӕстӕ самал кӕныны фадат уыдзӕн адӕмӕн дӕр. Ногазон сӕйраг атрибуттӕ уӕй кӕндзысты горӕты администрацийы сын сӕрмагонд бынат куы рахицӕн кӕна, уӕд. Ацы аз нӕзы бӕлӕстӕ уӕй кӕндзысты дыууынӕм декабрӕй. Фалдӕр сӕ фӕцъус кодтон, татайах 30-имӕ 31 уже юрком нал уыди. Аваесты агуырдтой, фӕлӕ асыл фӕцъусдӕр сӕ кӕндыстӕм. Хӕдзары удыгас назбӕлас сӕвӕрынӕн ис йӕхи хорздзинӕдтӕ, фӕлӕ фӕстӕдӕр бырондоны фенын зӕрдӕйӕн зын вӕййы. Уымӕ гӕсгӕ хуыздӕр уаид ногазон бӕрӕгбонтӕм пластмассӕй назбӕлас самал кӕнын ӕмӕ дзы бирӕ азты пайда кӕнын. Ацы хъуыддагмӕ сидынц хъӕды хӕдзарады кусджытӕ дӕр. Уымӕн ӕмӕ цӕмӕй нӕзы бӕлас иу метры бӕрзӕндӕн сырӕза, уый тыххӕй йӕ хъӕуы 15 азы. Ист ма цӕуа ӕнӕмӕнгхъӕуӕг мадзӕлттӕ, цӕмӕй хъӕд ӕнӕбар райсгӕ ма цӕгъдой. Уый фӕлгӕтты хъӕдгӕстӕ мидхъуыддӕгты министрады кусджытимӕ иумӕ уадзынц рейдтӕ. Иу бӕлас ралыг кӕныны тыххӕй ивар у 6000 сомы. Къойсай фӕндагыл ӕмӕ Рукъы фӕндагыл дӕусы дыууӕ направление уыджынис, постоянно уыджынис рейдтӕ уышы. Ӕмӕ курӕг дӕн мӕнӕ нӕ ӕмбӕстӕгтӕй, цӕмӕй нӕ закъонӕй ма сӕуой ма ма лыг кӕной. Сӕвджысты нӕ кусджытӕ милицӕимӕ ма ивар кӕндзысты, ӕхсысты ӕмӕ ивар кӕндзысты. Ма ивар фунджминӕй вӕлӕмӕ хоӕдр уже уголовный дӕр бохӕн офта закъони офтамуна. Ӕмӕ ирхъумад уголовный дӕр бохӕн. Ногазон назбӕлас самал кӕныны тыххӕй ныридӕгӕн управленимӕ куырдиӕттӕ балӕвӕрдтой цалдӕр сывӕллӕтты рӕвдауӕндон ӕмӕ скъолайы. Ацы аз ногазон сӕйраг атрибуттӕй паддзахадон уагдӕтты ифтонг кӕнын райдайдзысты ӕстӕсӕм декабрӕй. Тыбылты Эльвира Багаты Азиз, информацион рауагъд Абон. Нӕ республикӕйы культурӕйы министрады фӕхуындмӕ гӕсгӕ Краснодары крайы цирчы артисттӕ фыццаг хатт гастрольтӕ сты Цхинвалы. Уыдон сӕ цымыдисон ӕмӕ уӕрӕх программӕ бахъӕлдзӕг кӕндзысты нӕ сабиты зӕрдӕтӕ. Абон уал сын уыд фыццаг равдыст. Цирчы уыд нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела дӕр. Ног азы хӕдразмӕ нӕ сывӕллӕтты зӕрдӕтӕ барухс кӕныны тыххӕй нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты Краснодары крайы циркы Олимпы артисттӕ. Цалдӕр боны дӕргъы уыдон Цхинвалы уадздзысты алыхуызон равдыстытӕ. Абон уал ауагъдӕуыд фыццаг равдыст, кӕцымӕ ӕрбацыдис бирӕ адӕм. Сывӕллӕттӕ тынг райзӕрдӕ сымбӕлдысты уазджытыл ӕмӕ сын ӕгас загътой стыр къухӕмдзӕгъдӕй. Залӕй хъуыст сывӕллӕтты хъӕлдзӕг худт. Уыдоны стыр цымыдисӕй кастысты ахуыр сырдты равдыстытӕ. Нӕ кӕстӕртӕй бирӕтӕ фыццаг хатт уыдысты цирчы ӕмӕ цин кодтой. Уыдон ма иуыл ирддӕр тӕлмӕнтӕ сывзӕрын кодтой быдзӕутӕ, уымӕй дӕр сӕхӕдӕг хайад истой концертон номырты. Цирчы программӕ уыд хъӕздыг ӕмӕ хъӕлдзӕг. Артисттӕ сывӕллӕттӕн ӕвдыстой цымыдисон номыртӕ. Равдысттӕ уагъд цӕудзысты цыппар боны, бон фӕйнӕ цыппар сеансы. Мы приехали по приглашению Министерства культуры Южная Осетия Засеевой Жанны Виссарионовны. К вам привезли мы цирковую программу, рассчитанную на 1,5 часа, с животными. У нас есть мишка, есть лиса, есть козочка, есть обезьянка, змеи, попугаи, рысь. По цирковым номерам дополнительным, которые у нас есть иллюзия и есть как бы веселый клоун, который будет развлекать на протяжении всего представления ваших детей. Самое главное нравится детям, а все остальное уже не важно. Циркмӕ бацӕуын алы хатт дӕр адӕймагӕн вӕййы цымыдисон, ӕвзӕрын ӕм кӕны ирд ӕмӕ ӕхцон тӕлмӕнтӕ, уыимӕ хистӕр кары адӕммӕ дӕр. Афтӕмӕй уыдон рымысынц сӕ сабийы ӕмӕ ӕвзонджы бонтӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис циркмӕ чи уыдис, собачкӕтӕ, попугай, мӕ логон. Бандым фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ цирк. Я пошла в цирк не в первый раз, я уже там была. Мне всегда в цирках нравится все. Там все очень интересно, и там готовят все. Я очень хочу, чтобы я была в цирках каждый день. Тынг мӕ зӕрдӕмӕ циркы. Тынгдӕр фӕцыди дӕр рувос. Цирк нӕ республикӕ ацӕудзӕн 4 боны фӕстӕ, фӕлӕ дызӕрдыггаг нӕу, нӕ адӕмы уӕлдайдӕр та нӕ кӕстӕрты зӕрдӕтӕ кӕй ныууадздзӕн арф тӕлмӕнтӕ ӕмӕ хорз мысинӕгтӕ. Кокойты Анжела, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Ныр та базонгӕ ут 11 декабры боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ асӕст бонӕй 6 градусы хъарм, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Дзауы районы дӕр ивгӕ асӕст бонӕй 6, ӕхсӕвы 4 градус уазал. Къуайса ивгӕ асӕст бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы 2 градус уазал. Ленингоры районы ивгӕ асӕст бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та 3 градус уазал. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ асӕст бонӕй 8 градусы хъарм, ӕхсӕвы 0 градус. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.